Rero gamutaha Ego. nkuko twabonye kuri telefone, nshaka umukozi azoraza kuncungira inzu mu gihe ntazoba ndi ngaha. Okay. Ariko ni kubera ko ushaka umukozi wo mu nzu? Ibisuma mene. Ibisuma? Yego kabisa, ibisuma birarengeje ngaha. Urabona bahora banyiba iyo ndi ngaha n'igihe ntari ngaha. Okay. None bamaze kukwiba amahera angana gute? Amahera? Eh. No, man, urabona hirya y'ejo nacumbye ubugari, ndabuzize ku meza ngo ngiye mu gikoni gukaraba, ngarutse sanga sinzi umuntu nkaburiye. Eh? Haleluya niyo kwirukana amashitani, amen ayivuganize ku gasahani, bana ziri he be ko natumva amen, amen. Eh, ingingo zo kwereka mu gikoni. Eh, jewe kabisa ngo ndabera aka kamaramaza. Urabona aha abanyivye igishishwa c'umuhwi basigaza umuhwi gusa. Urabona, reka nze kukwereka ibindi. Bivye ibishishwa vy'umubi basigaza Umuhwi ngo nakwereke. Urabona rero, aha banyivye tele basigaza phone. Iri ryari phone, ryari telefone yuzuye. Urabona iri jambo telefone, bibye tele basigaza phone yonyene. None hari ibindi bintu barakwiriye? Ya men, baravyivye. Urabona bantwaye imigozi y'ibirato basigaza ibirato, hanyuma banyiba ijambo ry'Imana basigaza Bibiliya. So aha naho urabona, baza banca inzara basigaza intoki gusa. Uno musi naho nari naryamye, ubu naraye nivutse sanga babwivye. Hanyuma batwara amabeteri ya remote, basigaza remote hamwe na TV. Urabona icyo kabisa je ntivyumvikana. Aha rero akazura agashaka canke ntugashaka? Oh, ndagashaka. Uragashaka? Eh. Okay, so imbere yuko rero akaguha, hari ibibazo bisabwa yuko ndakubaza kugira ndakaguha. You ready? Okay. Ikibazo ca mbere ni iki. Eh. Igihe sonanye kubagira ubugeni wari urihe? Iyo Osama adapfa, wibaza ko n'umunsi aba akiriho? Hoho urafise umukunzi? Twarahebanye. Kubera iki? Yambajije ko ndamukunda. Yeah, wenda gutara nta ngorane. Kubera ko abantu bandika kubera iki, hanyuma bagashiraho kabaza? Kutagira ubwenge. Nivyo. Urashaka gupfa? Uriyumvira kwiyahura? Wowe warigeze kwiyumvira kwiyahura? Mu minsi nini imbere urapanga kuzoba kwiyahura? Urapfa? Oya. Congratulations, akazi ni gwawe. Okay, murakoze. None uzohora umpemba amadolari angahe ku isaha? Jewe muranyobera ndaguhemba me uzopinga wicaye mu ntebe yanje, eh? Urya ivyo kurya vyanje, urabona TV yanje, unanitima no mw'iwose yanje, hanyuma ngo ndaguhembe. Agara abantu batabaho kabisa jewe. Nta rega. Oh my God, ko mbere niwo urya ibintu vyanje. Umunaremure. Yambu mwese murakoze kuraba ino video n'izindi zose turazishira hano kuri YouTube. Ku bantu mutari mubizi, turafise Facebook page. Uklitse ngaha ikigutwara kuri iyo Facebook yacu. Hanyuma ko nimba wakunze iyi video, fyonda like, wongere ntibibagire kugira subscribe aho hasi. Hanyuma ufise icyo utubwira, shiraho comment hariya hasi. Hanyuma kanje kurya ubugara, abashaka baraza.